Аибашьра ишалагаз саҳаит, ақалақь Санкт-Петербург ҳәа аниоуп, Урыстәыла, убра саҟан. Ауха ҳаштәаз иҳаҳаит, абас аибашьра ҟалеит Аԥсны ҳәа. Аԥсуа аҷкәынцәа ирацәаҩны ҳаицын, ҳҽааибаҳкын, ҳаизан атыхҳәа Черкесск амҩа ҳақәлеит, уа иҳаҳаит Черкесск еизоуп адоброволеццәа анырҳәа, Черкесск ҳаан, убра ҳаан, хымш, ԥшьымш раара, нас адоброволеццәа анаауаз ҳарцны Аԥсны ҳааит абра Дамхәыц. Ҳанааи ара, нас, тәыла дырбгон ақырҭқәа аԥхьа авертолиотқәа рыла имшәаӡакәа, аҟәараҿы, амшын аҿы ихалан аурысцәагьы ршьхьан аӡәык-ҩыџьак раҟара. Аха зегьы ирҳәоз убри акәын, арҭ еибашьроуп шьҭа рҳәеит, ҳҽеидаҳкылароуп уаҩҵас, ҳарҿагылароуп ҳәа убри акәын ирҳәоз зегьы. Ҳара ҳанаауаз 80-ҩык раҟара адоброволеццәа ҳацааит Северный Кавказынтәи иҳацаауаз абжеиҳараҩык аџьба абџьарқәа ркын, саргьы исыман абџьар. Убыс ауп ҳшалагаз, убыс исгәалашәоит сара аԥхьатәи амшқәа аибашьра ианалагаз. Убыс ҳалагеит, нас хәыҷы-хәыҷла ҳҽеидаҳкылеит иаҳагьы еиӷьны. Убысҟан, убыс, ҳашьцәа Нхыҵ Кавказ инаркны абра ҳара ҳҿы инхо аԥсуаа, аерманцәа, аурысцәа зегь ҳаидымгылазҭгьы, Аԥсны алахьынҵа ари иахьа ҳазгыло ҳазгылаӡом, даҽаџьара ҳҟалар акәхон, ҳмилаҭ ықәӡаан ицар алшон. Аха еиқәҳархеит иаҳаулак, зегь ҳаицхыраан.